rahavahetus ja sullerid. Rahavahetus ja sullerid. India ruupia kurss on hetkel päris hea, kui võrrelda viimase aja trendidega. Eile õnnestus eurot lausa 73,9 vahetada, kuid kindel on see, et sellesse kohta ma raha vahetama enam kunagi ei lähe. Põhjus lihtne. Kui hakkad mingit kohta soodsama kursi tõttu eelistama ja inimese usaldama, siis võid üsna kindel olla, et varsti saad petta. Tihti petetakse juba sellega, et mõne poe juures väljas on kurss kõrgem, kui aga sisse astud ja kurssi küsid, siis madalam. Hea on kohe küsida, et ega ei ole teenustasu. Mõnes kohas see ikka veel eksisteerib. Minuga kaasas olnud tuttav reisisaatja hakkas juba närviliseks muutuma, kui ma mitmendat korda raha üle lugesin. Ta ei näinud, millist huvitavat rahamängu teenindaja minuga mängis. Teenindaja pidi mulle andma 22170 ruupiat. Mees võttis 500 ja hakkas lugema. Luges 20,000 ja siis jäi ootama. Mina oleks lugenud kolme hunnikusse 10,000, 10,000 ja 2,000. Kuid ei, selline loogika tema mängu juurde ei kuulu. Tema eesmärgiks oli võimalikult erineva kribuga rabuga kliendi pea segi ajada. Lugesin raha üle. Siis hakkas mulle laduma 50 ja siis 100, ikka segamini. Vaikselt ilmus kogu summa letile. Lugesin kõik uuesti üle, lausa 2 ja palusin tal paperile kirjutada kursi ja summa. Ametliku tšeki jaoks ju ametlikes rahavahetuses ja rahavahetuspunktides peab esitama passi, et raha vahetada. Ise hakanud rahavahetused seda ei küsi. Kindlasti ei tohi raha peale seda, kui olete selle üle lugenud, vahendaja kätte tagasi anda. Näiteks selleks, et ta selle teie jaoks ümbrikusse paneks. Ühed kliendid leidsid mul sealt ümbrikust kena rahanuku, mille esimesed ja viimased kupüürid olid suured ja sisu oli väike kribu. Need rahapakk aga vahetati märkamatult ümber, vahendaja ise aga kadus 4 suunas. Õhtul läksime tuttavaga ühest kohast mööda, kus päeval oli väljas hea ja sees halb kurss. Ütlesin, et ootama, küsin kurssi. Astusin sisse, tema jäi ukse peale välja ja rääkis seal midagi. Alguses öeldi mulle, et jah, kurss on 73,9. Siis kui raha otsima hakkasin, siis tuli mu tuttavaga vestelnud noormees ja ütles, et tal ei ole üldse sularaha. Selge. Enamasti tähendab see, ma ei taha sind teenindada. Tihti on selle parooli taga pettus. Näiteks on kurss väljas suur selleks, et inimene sisse meelitada, talle teisi teenuseid pakkuda ja siis vahetada vaid väike summa öeldes, et pole rohkem sulle raha. Noormes lisas krimpsus näoga, et ärgu ma tulgu teinekord oma sõbraga. Kergitasin kulme ja lahkusin. Kommentaari ei ole. Sellesse kohta ei astu ma enam iial sisse, olenemata sellest, mis kurss seal on. Tuttav selgitas, et just siin kalangutes paaga ringis turu poole tegutseb 6-7 venda, kes petavad inimesi raha vahetamisel. Inglased olevat nende eest ka kuskil koha blogis hoiatanud. Ta näitas käega viivates, et näe, siin on nende vahetuspunktid. Ja tasub olla ettevaatlik. 22. jaanuar 2016, reede. Eile õhtul ründas mind segaduses olev suur tiibadega lendav tarakan. Küll see elukas on ikka antipaatne. Miks ta küll selline loom on, et juba ainult see viis, kuidas ta liigutab, tekitab vastikust? Sain teada, et poes ja putkades ei võeta enam plastmas pudeleid vastu. Vahepeal paranes asi kohas plastiktaara käsitlemise osas nii, et 5-liitrise veepudeli ees sai vist 20 ruupiat ja pudeleid sai poodi tagasi anda. Nüüd öeldi, et juba pool aastat tagasi lõpetate nende pudelite vastuvõtte. Siin on prügimajandus endiselt jubedas seisus. Siiski on ka positiivsed muudatusi. Näiteks liiguvad tänavatel ringi prügiautod ja see on tore.
Alus oli vaadata Anjunasse jalutades, et mäe peal on endiselt imekaunis looduslikus kohas kohekeset jalutusteed prügimägi, mis on tunduvalt suurenenud võrreldes eelmise aastaga. Nägin, kuidas kaks meest tõid kohale prügi ja tünnid suure kaika abil, mis nende õlgadele toetus. Mehed kallutasid tünnide sisu mäest alla ja lahkusid. See on nende igapäevane rutiin, kurb. Ja suurvarese parr tervitas kraaksudest prügi, sest eks seal ole ikka midagi süüa ka. Bassiini ei ole ma siiani külastanud. Rannast olen ükskordel vaid läbi kõndinud. Kohalikud räägivad, et 20 aastat ei ole siin nii külma jaanuari kuud olnud. Ka siin lükkus talv edasi samal kombel nagu enamus teistes riikides. Eestis korjas mõni detsembris lilli ja seeni ja sõbranna tegi Saksamaal aiatöid, rohis ja nii edasi. Rootslasest vanapaar tuli õue, läksid basseini. Mul ei ole veel keda kordagi õnnestunud näha neid naeratamas. Mornid, mõlemad. Ma ikka püüan teretada, kui möödun, kuid varsti loobun, sest noh, kaua ma ikka kividele tere ütlen. Samas hea meelega suhtleks nendega. Tihti on just selliseid tõsise moega inimesed siiralt head ja toredad. Sombuna on ja päike piilub vaevu pilve tagant välja. Nii on päris hea, sest saan arvutiga rõdul töötada. Jälgin, kuidas lapsed jooksevad ja lärmavad. Meie maja esimesel korrusel on laste niinimetatud pikapäevarühm. Vanemad toovad lapsed siia ja siin on, nad siis teevad oma koolitunde ühe koanaise juhendamisel. Vanemad ja tublimad õpilased on teisi jälgimas ja õpetamas. Korraga on lapsi täis nii korteri elutuba kui ka paar korrust koridori treppi. Koolikotid laste kõrval, vihikud, raamatud, pastakad käes ja nii nad seal istuvad. Asjalikud lapsed on. India kokakunst ja kohalik turg. India kokakunst on minu arust üks super kokakunst. Kuid toit ei ole just kõige tervislikum. Eile sain teada, et nüüd on müügil segajahu, miks ata. Ata on tumedam nisujahu, meida aga helejahu. Chapatit tehakse, ehk siis lameleiba. Chapatit tehti varem ainult atast, kuid turistidele tehakse nüüd meidast, ehk siis valgest nisujahust. Ja üha enam kasutatakse segajahu. Lameleib chapati on üks peamisi leibasid India köögis. Ja kuigi turistid eelistavad valgest jahut tehtud naani, süüvad tervise teadlikud inimesed ainult tumedast jahust chapatit. Segajahus on koos järgmised koostisained: nisu, soja, kaer, mais, kikerherned ja pülliumhüsk. Vaat seda on nüüd, ma ei tea, mis see pülliumhüsk peaks tähendama. Viimane on arvatavasti tehtud originaalis Indias, Pakistanis ja Bangladeshis kasvava taime Plantago ovata seemnetest, mis on jahuks jahvatatud. Turul võib neid kohata helvestena ja neist valmistatakse kõrge toiteväärtusega gluteenivabasid toite. Välja näevad need sageli hallikad riisihelbed. Ma ei ole neid veel sööma õppinud, kuid tagasi jahu juurde. Lihtsalt jahust ja veest saab erinevate meetoditega teha mitmed erinevaid India lameleibasid. Näiteks siledad ümarad rotid on sellised leivad, mis on küpsetatud tantuuriahjus. Chapati küpsetatakse pannil nimega tava, ilma õlita, kuivalt ja pulka on selline lameleib, mille üks pool küpsetatakse pannil ja siis teine pool leiba pintsettide vahel hoides elava tule peal. See eeldab siis alati lõkketule või siis gaasipliidi olemasolu. Kui aga kasutatakse õli ja soole ja pakkimismeetodit ehk lengimist, siis nimetatakse tulemust parataks. Väga maitsvad ja paraku üsna kosutavad on paratad. Ma lihtsalt ei saa nende söömist nautida. Kuigi need on nii head, neid süüakse tavaliselt jogurtiga. Koha peal nimetatakse seda köödiks.
Paratha sisse pannakse nii kartulit, koha peale nimetus, hindi nimetus on aloo, kui juustu, nimetusega paneer, kui ka juurvilja segu. Just seda, mis parasjagu kodus leidub, enamasti eelmise toidukorra jääke. Mulle meeldivad lihtsalt kii ja võige küpsetatud köömnetega paratad kõige enam. Kõik need ühest ja samast taignast tehtud india lameleivad on väga maitsvad. Kusjuures kui sama asi hoolega siledaks ja õhukeseks sullitud ümara kujuga leivaka õlis küpsetada, kus ta paisub ja näeb välja nagu purjeka puri tuulega, siis on selle lameleiva nimeks puri. Purit süüakse enamasti hommikusöögiks, õline, kuid taaskord väga maitsev. Suman tuli mulle külla. Naudin seda, kuidas india naine chapatise teeb. Isegi ühe uue võtte õppisin ära. Nimelt selleks, et chapati kenasti läbi küpseks, on vaja teda pöörata ja siis õhk köögipaberi või käterätiga välja suruda. Temaga kasutab selleks tegevuseks teist chapatit. Väga hea mõte. Olin just päeval peenikese pika taigna rulli ostnud. Mulle meeldivad need kohalikud peenikesed puidust rullid. Puidust alust ei ostnud, sest kiist köögilaud sobib rullimiseks mulle vägagi hästi. Sumannud, kui rullib ja küpsetab meisterlikult. Mina vaatan ja tuleb ja tuleb kodisevad juurikad põhja ei kõrbeks ja määrin tilgakesed hiid, selgindatud võid, iga panilt tulnud chapati vahele ning seejärel murran need pooleks. Saab ka ilma kii ja murdmata chapatise teha, kuid oleme mõlemad sumaniga veendumusel, et nii on palju maitsvam. Viimase chapati rullimise jätab suman mulle. Tal ei õnnestu minu üle naerda, sest olen oma indialasest abikaasalt ja tema emalt saanud päris korraliku väljaõppe. Siuh, siuh! Ja mul on väga ilusa ümara vormiga chapati rullitud ja läheb pannile. Kui naine ei oska elegantselt kena ümara kujuga chapatit rullida, siis ei ole ta tulevane ämm temaga sugugi rahul. Seepärast pidid osad minijad oma maakaardi sarnased rullimistööd parandama, lõigates kummuli chapati peale asetatud taldriku ääre järgi chapati kenasti ringi kujuliseks. Lisan juurikate sisse veel kohaliku juustu paniiri. Ja sööme seda koos chapatidega. Kell saab 6. Kolin tuppa ja sulgen kõik aknad ja uksed. Paari tunni jooksul otsivad sässed endale õhtusöögi ja ööbimiskohta. Ma ei taha neile enese juurde kolimist väga lihtsaks teha. Tavaliselt lähevad inimesed selleks ajas kodust välja ja istuvad näiteks õues basseini ääres. Seda ma juba eelnevalt mainisin, et sääset ei tungiks tuppa eelkõige nende lõhna peale. Mina lähen siiski voodisse, puhkan natuke õhtuseks Kavala restorani külastuseks. Õhtul saab põnev olema, palju suhtlemist, mitmed vanad tuttavad, ehk ka tantsid rall. Laupäev, 23. jaanuar 2016. Kavalas käidud, rahvast oli palju. Kõik targad, ilusad ja edukad olid kohal end näitamas. Meeleolu oli üle, muusika ja omavaheline suhtlemine vali. Leidsime laua paari osa taganurgas, kus oli meeldivalt rahulik. Meid oli 4, mina 2 eesti naist ja ühe naise abikaasa. Lobisesime niisama tühjast ja tähjast. Sain kinnitust selle raha sullerite trikitamisele. Eesti härra rääkis oma kogemusest, kuidas letti peale laoti alguses 500, siis 50 ja sahmerdati väikeste kupüüridega laual oli 1500 ruupet vähem. Lõpuks sai raha vaheta ikka õige summa kätte, kuid jah, skeem oli sama. Väljas tänaval ja on kõrgem kurss kui tavaliselt, sees väiksem või kui samas, siis tehakse vahetuse ajal mustkunsti nii, et inimene ei saa arugi, kui ta on petta saanud. Kui koha peal raha ei kontrolli, siis tagasi ei ole mõtet minna, sest siis ei ole enam mitte midagi teha. Kavala omanik Marius oma lokkis sasipea ja uhkete vuntsidega ilmus rahvasekka.
Ta on aastatega klientide hoidmise personaalse suhtlemise oskuslikult selgeks õppinud. Ta ei lase end kaua kuskil kinni hoida. Liikudes laudade ja inimeste vahel tervitab üht ja teist ja vestleb natuke, liigub edasi. Tuli, kallistasime ja tunnistas, et ei tundnud mind kohe ära. Küllab siis on lootus mul rikkaks saada. Küsis, et kas kirjutan ikka veel raamatuid ja on plaanis veel mõni raamat kohast kirjutada. Ütlesin, et jah, tulen tema juurde sel teemal mõni teine päev. Usun, et nii mõnigi asi, mida kirjutasin 2010 aastal ilmunud raamatus 14 päeva kohas, on tänaseks muutunud, täienenud ja uuenenud. Glenn sattus meie laua juurde. Paga rannas on Glennil pangalood, jõusaal ja kena väike hotell, Paes Pärl, mida kutsutakse uhkelt rannavillaks. Täiesti rannas liiva peal. Olen seal ööbinud ühe ööind kahetoalises maksis, kahekohalises toakeses maksab 5500 ruupiat. Ja India turistid selle hinna üle ei nurise ka siis, kui peavad maksma rohkem. Nii palju on asjad Indias viimaste aastatega muutunud. Hotellikese tagauksest saab otse läbi kauni aiaranda ja merre, mis on vaid umbes 200 meetri kaugusel. Glenn tellis kõigile õlled, naised loobusid, sest ka niisama viisakusest ei taha juua seda, mis ei maitse. Kuulsin, et Pescatori restoran Paga tee äärest läheb üsnagi varsti kinni, sest seal läheb päris kehvasti. Paga tee on juba teist aastat remondis ja küllap läheb veel mõni aasta enne, kui see korda saab. Lubasin külastada Glenni ja tema sugulasi. Glenni tuttav Rajasthanist päris suguvasast, kuid kohast sündinud noormees teadis kohe, mis maa on Eesti. Te olete kuulsad interneti kiiruse poolest, vist ainult Korea on teist ees. Ei oska kommenteerida. Euroopas oli viimaste uurimuste järgi meist kiirem internet naabrite lätlaste juures. Noormees kurtis, et kahju, et Indias on kõik asjad ikka veel ligad ja logad ja ise võrdlevad oma majanduse kasvu Ameerikaga. Lohutasin, et arengut on siiski näha. Et kui 5 aastat tagasi oli kõikjal internetipunktid märgisega e-way, kus olid pidevalt elektrikatkestused, kuid sai hädalised asjad netis ära ajada, siis näed, nüüd on wifi paljudes hotellides ja kohvikutes, isegi rannas. Noormees rääkis, et telefoniside ja interneti eest küsitakse kõva hinda. Telekommunikatsioonifirmad on koondunud monopoliks ja ei tee mitte midagi selleks, et teenust parandada. Mobiiltelefon on juba igal inimesel, seega nende võrgukasutajate arv tõuseb ja võrguteenuse kvaliteet väheneb, kuid tornide arv ikka sama. Kiirabi kohta pidi siin olema kohalik nali, et kui Domino pitsast tellida pitsa, siis see jõuab ukse taha 25 minutiga, aga kiirabi hea on, kui tunniga kohale jõuab. Erakliinikute kiirabi on kiirem alternatiiv, kuid maksab palju, nentista. Huvitav oli vestelda. Mitte tihti ei satusin selliste inimeste peale, kellega jututeemasi jagub. Õhtu jooksul oli minul küll, teistel soe. Hea, et olin kodus lahkudes sooja salli õlgadele visanud. Õhtu lõpuks olin õnnistatud ohatisega huulel. Naised meenutasid, et ajurveda arsti sõnul on siis maksmust, mis omakorda alandab immuunsust ja annab ohatisele võimaluse märku anda, et maksa on vaja puhastada. Selleks aitab hästi kurkum. Täna uurin, kas piisab, kui nädala jooksul hommikuti ja õhtuti peale sööki kurkumi joon. Üks tee lusikates kurkumi vees lahustada ja lihtsalt ära juua. Ka vask nõus üleöö hoitud vesi pidi hea juu olema. Põhimõtteliselt pidi organism siis liialt happeline olema, kui ohatis tekib. Eks vaatan, millega selle maha võtan. Joogivette panen näiteks Himalaja või meresoola, soodat ja kurgiviile.
liotatud mandleid, noh neid trikke ma kõike tean. Apteegi jõudes oli raha otsas ja kaardimakset teha ei saanud. Üks ostja, kes tundus meditsiinivaldkonnas töötaja olevat, soovitas mul kasutada vaseliini. Ja just seda ma eelmisest poest ostsin. Vaja ju teda ei olnud, kuid nii lahe pisike purk ja vaid 5 ruupiat. Ja minu ees üks noormees ostis kohe hulga tubakat ja vaseliini topsikuid. Ei tea küll milleks. Ei hakka edasi mõtlema ka, aga proovin selle vaseliini süsteemi ära. Ohatisega kooselu mulle ei meeldi. Katsetasin kuuma lusika tehnikat, mida lätlases sõbranna Inta õpetas, kuid mulle see miski pärast ei mõju. Tegin gaasileegil lusika otsa kuumaks, siis katsusin käe seljal, et see ei oleks liiga kuum ja oleks talutav ja siis hakkasin selle ohatist muljuma. Noh, aga ikka on see ohatis mul alles. Laupäeval on Kalangutes postkontori ees läbi mineva tänava peal ja sisehoovis kohalik Kalangute turg, kus võib kohalike tuttavaid kohata ja soodsa hinnaga igasugu tarvilist osta. Olin vaid natukene aega uudistanud, kui märkasin vanasõpra Swami Kripanandat, joogaõpetajat. Kallistasime ja tögasime sõbralikult teineteist. Mul oli võimalik lõpuks kohtuda ka tema emaga, kellega nalja viskasime. Ema oskas inglise keelt ja huumorisoon tundus meil olevat täiesti ühes kohas. Lõbusa vestluse käigus sain teada, et kuna kõik svaamid on Indias juba kehva kuulsusega, on enamus neist nime muutnud. Meie svaamikrippanandast on saanud Brother Lorenza, ehk siis vend Lorenza. Tal on ju tegelikult Portugali nimi, kuna Goa oli Portugali asuma umbes 450 aastat. No tore, tore. Siis ei imesta ma millegi üle. Kui brother, siis brother. Rääkis, et teeb lähiajal kuskil lähedal tervendamisseminari. Ütlesin, et ei, parem ole ikka joogaõpetaja. Minu arust peab inimene tegema seda, mis tal hästi välja tuleb. Ja Lorenzo on tõesti super andekas ja suurepärane joogaõpetaja. Olen temaga koos teinud mõned joogaseminarid Eestis ja teda tõlkinud. Fantastika, kui loovalt oskas ta igas saalis vastavalt saali võimalustele inimesed pea peal seisma panna või siis painutas neid uskumatutesse poosidesse ja õpetas jooga peamiseid põhimõtteid. Väga tark joogaõpetaja, kuid ikka sebib miski tervendamisega. See, et ta on õppinud inimestele ühe silmaga otsa vaatama nii, et inimene maha kukub, ilma igasuguse muu puudutuseta ei tee temast veel ravitsejat. Kuid kuni on kliente, seni kaua on mõtet pakkuda ka teenust ja minu arvamus võib ju olla täiesti vale. Peaasi, et ta ise õnnelik on, kutsus õhtut sööma ja eks me siis lubiseme pisut pikemalt. Nägin veel mõnda tuttavat ja otsisin ühteist. Ostsin natukene asju, umbes 700 ruupia eest. Enamus neist asjadest, mida ma ostma läksin, jäid muidugi ostmata. 100 ruupiat, telefoni kate. Mul on tunne, et maksin üle. Küsis 120. Vene turistid 120-ga näiteks kõrvaklappe küll ei ostnud, pidades seda sulaselgeks röövimiseks. 120 ruupiat on tänase valuutakursiga 1 euro ja 71 senti. 20 ruupiat maksis minu küünelapp. 20 ruupiat maksis küünelaki eemaldaja. Kuna pudeli kork oli lahtis, siis pool vedelikust imbus mulle kotti ja hiljem nägin, et müüakse sama asja ka 10 ruupiaga. Pean endale taas meelde tuletama, et kunagi ei osteta midagi turu algusest enne, kui ollakse ringi kõndinud. 10 ruupiat, 2 pisikest kõrvarangast. 10 ruupiat, haaknõelad, 5 tükki. 20 ruupiat, 2 plastmasskaussi, 10 ruupiat metallist pesukas, tava, ehk siis panni nühkimiseks, 20 ruupiat, 2 punti värsket spinatit, 10 ruupiat, 0,5 kilo tomateid, 10 ruupiat, punt tilli, 10 ruupiat, punt minti, 10 ruupiat, punt koriandrit, 20 ruupiat, 4 kartulit ja 5 mugulsibulat. 20 ruupiat kottike sinepi seemneid,
kohalikud küsisid, et mis ma neist teen arvates, et kui olen Euroopas, siis ei oska ma nende kohalike toiduaineid kasutada, kuid olid rõõmsalt üllatunud, kui vastuseks vastasin, et ikka India toitu teen. 100 ruupiat, suur papaja. 120 ruupiat, kaks puhastatud ja pooleldi katki lõigatud kala, mille nimeks pidi olema molli. Hakkan uurima, mis kala ostsin. Kahe väikese lõhepoja eest küsiti 400 ruupiat, mis on kallim kui soodusaja hind Norras või Eestis. Seega lõhet ma ostma ei hakanud. 50 ruupiat kotike praetud maapähkleid. 50 ruupiat kotike praetud kikerherneid. No, nagu ei olegi kallid asjad, kuid palju pisikesi summasi teeb alati kokku suure.